Diputsalatso tsa Lesotho ke bonketsisane ba utswitseng boqapi le boinahano ba mohlomphehi mohlophisi e moholo Sebonomo ya Mainwane. Bathehi ba tsona ba sebetsa ka mawa a hae ao ba sitwang ho a phethahatsa hantle le hoja ba bile ba monketse batho bao a ba kwetlisitseng haholo a bile a ba tshepetse mosebetsi ho rialo bamamedi lenaneong la puo ya Sesotho ka Labone la beke ena. Ba re ba pusong kajeno ke bonketsisane ba fetileng bosholu a utswitseng maano a bona a kenyeletsang a difatofato ba se ba abitsa bo le supatsela le tso ha o iketsetse empa jwale ba sitwa ho a phethahatsa ba kentse tshebetsong ba sena moralo wa ho a sebetsa o kenyeletsang dikgiro le ditefo. Basotho ba eso tshwa senaepene tsa bona ba lla nyene le bosiu. Tsena di hlahelletse moo ho neng ho tshohlwa lentswe nketsisane le hlalositsweng e le motho ya senang boqapi lesholu le utswetsang ba bang mme ba re bosholu bona bo bonahala dipolotiking moo diphathi tse ding di utswetsang tse ding mehuo le mminong. Tlaleho ka Diteboho Hlakane.